Noson stormus di a gwyn, a llwyd ni'n llenwi'r wybren. Mae Deryn bach yn oer a gwlyb, mewn nyth ar fregus gangen. Chwythodd y gwynt, criodd, bloediodd, disgynodd nyth Deryn i'r llawr. Yn reit sydyn, distawodd y nos. Wel, dyna ni storm fawr. O na, meddai Deryn, fy nyth, ar wasgar ar hyd y tir. Ni allaf hedan, fy adain sy'n simsan, bydd rhaid al gartrefi cyn hir. Tyllian, fy nyth, dwi'n brif o drostaf, dwi'n glaf. Gai dy help os gwelwch yn dda, a pan bod storm yn hanol y haf. Cer o ma, Deryn, dwi'n llwdlyd a blin, ni chefais gyfle i hela. Does gen i ddim amser na egni i ti. Cer at yr anifail drws nesaf. Dreinog, fy nyth. Oes gen ti amser i mi? Dy bygau yn berffaith i godi fy chwal, y mwsog, y brigau ac ni. Deffrodd Dreinog a dylyfu ei un. Dwi'n cysgu Deryn, be sydd? Does gen i ddim awydd dy helpu di. Sori, trwm gwsg i mi am y dydd. Boing, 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 boing. Sgwarnog, fy nyth. Stopia'n eiliad cyn hoi. Ti'n nabod y llwybrau ac i gyd, am ddeunydd i'r nyth, tydydd boi. Argyfwng, Deryn, argyfwng. Mae llwynog llachwraid ar droed. Ti fydd y prif gwrs a fi bydd y pwdyn. Ffwrdd â fi'r coed. Boing, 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 boing. Llwynog, fy nyth. Mae sgwarnog dyginio di mynd. A hosa am eiliad, gwrando arna i. Neud i helpu fy ffrind. Ffrind? Ti, fy ffrind? Ti wedi dyfetha fy nghynllun. Pam dyson i dy helpu di? Y dy hiryn bach o Deryn. Moch yn dear, fy nyth. Does gen i ddim cartref fel ti. Mae'r storm wedi chwythu o cwbl i llawr. A wneud ti moch yn dear fy helpu? Tollwr ydw i, nid creadig sy'n hedfan, rhydrwm a chrif o'r hanner. Beth bynnag am hynny mae'n rhaid i mi fynd a gorffen y twnnel cyn swper. Wenci, fy nyth. Ti yw fy nobaith olaf. Oes gen ti fymryn o amser i helpu? Does neb yn poeni amdanaf. O, Deryn, dwi'n sori. Mae fy mol yn llawn. Ni allaf symud rhan modfedd. Mae'n siŵr bod rhywun ar ôl yn y cwm i helpu dy godi i ddosedd.
Wel, Deryn bach, mae pawb yn brosir. Pawb â cynllun eu hunain. Paid colli calon, cwyd dy ben. Gobaith gyfaill, nid gryddfan. Deryn, dilyn y sŵn. Mae crawc ger afon banwy. Deryn, dilyn y sŵn. Bydd ddewr, pen i fyny. Creu'r glas a coch a melyn ac oren, indigio, fiolet, pob lliw. Mae pawb rhy brysur, pawb a ras. Does gen i'm gobaith driw. Miwn, Deryn. Miwn, mae'n anodd arnom weithiau, a teblon di a gwyndi lew, a nynau'n llond ei lliwiau. Ar degau fel hyn, mae angen drych i weld ein hunain werth. Yr afon Deryn, afon banwy, drych a fan hyn am nerth. Beth ar y ddaear yw'r deunydd hwn, sy'n cuddio dan fy aden? Sbwriel dyn eton y cwm, yn tarfu ar yr awen. Sori am fethu dy helpu ynghynt, prysurdeb llond ei croenau, ond rwan cymwynas a chyfle i ni ddangos ein gwirliwiau. Dewch, ffrindiau, helpwn Deryn i ail gadrefi yn syth. Casglwn fwsog, brigau, cynu, codwn fwythus nyth. Ffrindiau mwyn, diolch yn fawr. Roedd eto'n iach fel cnian. Ar eden y gwynt, mi af yn ôl, im hafan yn y goeden.